Umunani rw'amashirahamwe rwose warakoze icigwa kugira ngo rurabe ingene ikibazo c'amatongo cifashe, haba ku bijanye n'ikibazo co gutorana kw'abana bavukana b'abahungu n'abakobwa, eka mbere no ku kijanye no kuraba ingene amatongo anyagwa abanyagihugu, akenshi hisunzwe yuko bariko babikora ku nyungu ya bose, ico bita expropriation pour cause d'utilité publique. Mugabo ugasanga vy'ukuri siko bigenda, kuko waca usanga hari abangajwe, hanyuma umutungo ugashikirizwa abandi. Rero icigaragaje, mbere kuri ico ca mbere kijanye no gutorana, harayigaragaza mu Burundi yuko ikibazo c'abigeme canke abapfasoni kw'itongo umengo bari mu rugero canke mu mugwi w'abantu batega amatongo mu Burundi, kuko usanga haba mu muryango avukamwo, haba mu muryango agize Imana yubatse akaja kubakamwo, hose nta nahamwe bamuha ikibanza mu bijanye n'itongo. Ivyo rero vyigaragaje mu gihugu cose, aho bigaragara cane ko intara ya Muramvya ariyo iza imbere, n'intara ya Muyinga, gukurikira Gitega, izindi zirimwo amaka make make. Biragaragara rero yuko abigeme, baba abubatse bisanzwe canke abo bishitse ingo zikagwira canke baje kubaka, canke n'abandi baba bavyariye nk'iwabo, bose bigaruka hamwe hageze kurondera itongo iwabo avuka. Iki kibazo basaza we bamufata nka Burundi umenga aje kubatera, haba canke naho yubatse, iyo bishitse agapfakara mu twana canke ntaronke abana, naho nyene baramuwe canke abavukana na sebukwe, nabo nyene bamwirukana, umengo bariko birukana umuntu yaje kubatera. Rero ni ikibazo gikomeye cane, aho vyanagaragaye kandi yuko niyo bituye amasentare, abo bapfasoni canke abakobwa, n'abo bajuje nabo nyene hari aho usanga badatandukanye na bamwe bariko barabagaza. Kenshi baca bitwaza ko ata tegeko rigenga gutorana rihari ngo ku bijanye n'abakobwa, ariko tukibutsa yuko iryo tegeko rigenga vyo gutorana rihari nivyo, mugabo no hagati y'abahungu ntarihari. Birumvikana yuko umugwi nako ivyo bijanye no gutorana, itegeko rijanye no gutorana ribonetse, niyo nico cifuzo ca mbere nyakuri, ku buryo abaronka ivyitwazo badasubira kuronka aho bahera, kuko baba bariko babikora mu ntumbero yo gucinyiza uyo mukenyezi, yo gucinyiza uyo mukobwa. Hanyuma ikindi cigaragaje ni uko n'amasentare bobo bakoresha amategeko bize kandi bakoresha, batisunga amategeko, bagomba kugaragaza yuko umuco n'umugenzo arico kintu bisunga, yuko arico coza imbere kugira bacitwaze. Mugabo amategeko, naho atategeko ryo gutorana rihari, amategeko arahari. Hariho amasezerano mpuzamakungu igihugu c'Uburundi cemeje, no muri constitution, mu bwirizwa shingiro birimwo, mugabo si henshi baheza ngo bisunge ayo mategeko. Hariho amategeko y'igihugu, duhereye kuri iryo bwirizwa shingiro nyene, mu ngingo zitandukanye, nk'ingingo ya 13, 19, aho berekana yuko abantu bose bangana imbere y'amategeko, ata muntu n'umwe ukumirwa kuri iki canke kiriya hafatiwe igitsina, ku bwoko canke ikindi kintu gitandukanya abantu. Mugabo ivyo vyose bakabireka. Ikindi ni uko hariho n'ayandi mategeko, dufatiye ico bita jurisprudence, ingene imanza z'akarorero zaciwe mu masentare yo hejuru, haba ku ma cour d'appel canke cour suprême. Izo ngingo nziza, ico bita ama arrêt modèle, zirabwirizwa gufasha amasentare mato mato kuvyisunga kugira ngo bashobore gutunganiza abantu mu gihe ata tegeko rihari canke mu gihe itegeko rifise utunenge. Ariko ivyo vyose bakabirengako, ugasanga bariko babica bisunze imigenzo. Aho bitereye ubwoba rero, na sentare ntahinyuzwa ubwayo niyo yasohoye ico gitabo kirimwo izo manza zacitse neza. Mugabo mukuru wa sentare ntahinyuzwa yahora yarandikiye amasentare yose ayihaniza yuko batobandanya bakoresha ivyo biri muri iyo jurisprudence foncière. Yuko bokwisunga umuco n'umugenzo, kandi bizwi yuko uyu muco n'umugenzo hariho vyinshi bigaragaza yuko uza ucinyiza umukobwa mu Burundi. Ku kijanye no kwihagira amatongo naho, vyarigaragaje cane mu gihugu yuko ico kintu cari kihasanzwe, muga muri iyi minsi cimonogoje, aho usanga hariho intara ziza imbere y'izindi, nka Cibitoke, nka Makamba, nka Rumonge, nka Bubanza. Nizo ntara urunani Force rwashoboye kubona yuko harimwo ivyo bibazo ku rugero rurengeje, aho usanga leta yavuze iti: "Ahantu turahakeneye", bakimura abanyagihugu bashika nk'2000 ku mahegitari arenga 150, 160. Aha twotanga nk'akarorero abubatse ikibuga c'umukuru w'igihugu mu mutumba wa Gasenyi, komine Mutimbuzi, mu ntara ya Bujumbura, aho kuva mu mwaka w'2014, imyaka ibaye 11, abantu bimuwe canke bahagaritswe ataco bakorera mu matongo y'iwabo, batararonka umuzibukiro, kandi bisanzwe bizi yuko iyo umuntu yimuwe mw'itongo ryiwe ku meza y'igihugu, aheza agahabwa umuzibukiro mbere imbere yuko yimuka. Hariho ahandi za Cibitoke, aho usanga abantu bimuwe kw'itegeko rya buramatari, akagirisha inama abanyagihugu, akababwira ati: "Iyi miryango uko ingana kose, iri tongo uko ringana kose, ubundi haragiye mu mirimo ya leta, murabe muhave." Ni ukuvuga yuko ubiravye, twihagira amatongo y'abanyagihugu, kandi ikirikora abo bantu bimuwe baca bangazwa, ayo matongo agaca ahabwa abategetsi canke abafise igihagararo mu butegetsi. Ivyo biruhuko za Cibitoke na Rumonge, nuko aho habaye ku mutumba Mutambara mu Rumonge, abantu bimuwe ku mahegitari arenga 910. Abo bantu barageze aho bitura inzego zose, barashikira n'umukuru w'igihugu, muga gushika ubu ikibazo cabo ntikirava mu nzira. Hariho n'iyindi cas muri komine Gihanga, ikibazo c'abanyagihugu n'ikambi yo ku mudugudu, aho ikambi yagomba kwagura imbibe zayo, iraheza yangaza imiryango ishika 500. Ni ukuvuga yuko aho umukuru w'ikambi yavuga ati: "Aha ikambi irahakeneye", ati: "Rero nimuhave." Abanyagihugu bavuga bati: "Ku neza y'igihugu ntitwobihakeneye, ariko umuzibukiro ni uburenganzira bwacu." Harageze aho baca ku muhuza, barashikira buramatari, barashikira umushikiranganji ajejwe intara hagati mu gihugu n'abandi bategetsi, ntacavuyeho kimwe gusa. Ubu aho ikambi yari yashatse kwiyagurira yahagize ahayo, acunzwe n'abasoda, ku buryo umuntu agiye ngo ahakorere igikorwa, aje kwimbura ivyo yaharimiye, yakirwa n'amasasu. Hariho n'abantu bamaze kuhapfira. Muri ayo matohoza twakoze, twaronse uburorero bushika 72. Ikibazo c'amatongo gifatiye ku vyo gutorana, twashoboye kuronka 43. Hanyuma ku bijanye no kwangaza abantu mu kubatwara amatongo yabo, twaronse ama cas ashika 29. Kuri ico rero co gutorana, twavuze intara iza imbere y'izindi ni Muramvya, hagakurikira Muyinga na za Gitega. Ntitwashoboye kumenya neza ico biva, ariko kubera hisungwa umuco n'umugenzo, hariho intara usanga ndavyite ziri plus conservateur gusumba izindi. Muramvya rero, kugira ngo umukobwa aronke n'igiseke ntibinyaruka nk'uko biba nk'ahandi mu zindi ntara. Kirashobora kuba ari kimwe mu bituma abakobwa bakumirwa cane ku matongo gusumba ahandi. Aho rero vyigaragaje rwose ni aho usanga abantu vyakozeko cane canke bikorako cane, ni hanini imigwi ibiri, kandi muri izo ntara nka zose twakoreye imiziro. Abigeme b'imfuvyi, uca usanga abana basigaye ari imfuvyi, ari umuhungu n'abakobwa, abakobwa begezwayo gusumba mu miryango abavyeyi bakiri hafi. Abandi ni abantu bavyariye iwabo, aho babirukanana n'abo bana bavyaye. Abandi ni ab'ingo zagoye, barya baba bahukanye, n'abanyuma rero abapfakazi. Iyo niyo migwi minini minini, nibo baza kenshi, kuko abapfasoni bubatse bari mu ngo ivyo bibazo barabifise, muga ntivyigaragaza cane nk'iyo migwi mikuru mikuru. Kuvuga rero vyoba bishingiye ku muco. Na Gitega bifatanye na Muramvya, naho nyene usanga amakomine bibamwo cane ni amakomine yegereye intara ya Muramvya, ni ukuvuga za Rutegama, nako za Giheta zegeranye na Rutegama, co kimwe na Bugendana na Mutara zegeranye. n'intara ya Muramvya. Nk'umukenyezi yabibayemo igihe kitari gito, ni ukuvuga ikibazo bwa mbere gihagaze ku kudashaka kwa politiki, nicyo ca mbere. Ego nivyo, hariho itegeko rigenga gutorana ntarihari, kandi ico umuntu yosubira kwibutsa benshi bazi ko itegeko rigenga gutorana ribuze ku bakenyezi gusa canke ku bakobwa. Itegeko rigenga gutorana muri rusange ntarihari, n'abagabo ni uwo ni genzo, kuko bavutse ari abagabo, umugenzi wemerera gutorana uko nyene, ubwo iryo tegeko ntarihari. Ariko iyo haba hari ugushaka kwa politiki, hariho ayandi mategeko igihugu casinye, kuko babivuze ari no muri constitution y'u Burundi. Rero kuri ivyo, kubera uko kudashaka, harimwo ni inzitizi, kuko hatari mu gushaka, abo nabo bategereza kubishira mu ngiro baheza ngo batunganirize ababifuza. Harabaye uguhimiriza bikwiye mu myaka itari mike, kandi byari bigeze ku rugero rushimishije, aho bahimiriza abakenyezi kumenya uburenganzira bwabo n'abatari abakenyezi, kuko twahimiriza abakenyezi muri rusange n'abagabo barimo abavyeyi, tubereka ko amategeko ahari mu Burundi avuga ko abana banganya uburenganzira. Vyari bigeze ahantu, vyari bigeze ku rugero rwiza, mugabo kwa kudashaka, manque de volonté politique, barabisubiza inyuma, baravuga ko umukenyezi ivyo vyo gutorana kuva bagushira, bavuga ko gutorana k'umukenyezi, twe twavuga gutorana muri rusange, kuko ryari itegeko ryari kuza ritorera inyishu. Ariko abahungu, kuko n'abahungu nubwo batorana ntihabuze ingorane, nuko abahungu batorana hari aho usanga havyukiye ingorane hagati y'abavukana, ugasanga bose ntibaronse ibingana. N'ivyo n'ingorane. Niyo iryo tegeko ryari rihari, ryotoye inyishu ku bahungu no ku bakobwa, kuko umuhungu wewe ni imitende, kuko barafise n'uwo mugenzo umureka agatorana. Ikibazo kiracari ku mukobwa, kubera atagushaka kuhari, kuko iyo hariho ugushaka, hariho n'ababikora maze umukenyezi iyo yituye sentare ugasanga aratunganirijwe, kubera uwo yaciye urubanza yasomye amategeko. N'ubwo iryo tegeko riri gutandukanya, yasomye ayandi mategeko Uburundi bwateye igikumu, yasomye ibwirizwa shingiro rivuga ko abantu bose bangana. Rero ikibazo kiracari uko umukobwa ahari ntatunganirijwe kumwe. Uwo muri iyi ntara ashobora gutunganirizwa kuko yahuye na sentare ivyumva, yumva ko abana bose banganya uburenganzira. Uwa hariya ntatunganirize kuko yahuye n'utavyumva, yagiye kumata ku mugenzo, nawo kugenzo urakumira umukenyezi. Rero haracari ikibazo ku mukobwa w'Umurundikazi. Uvuga ko iryo tegeko vyari vyiza, ryoje gutora inyishu, ariko haracariho n'iyo manque de volonté yabujije ko bikora kuri ayo mategeko Uburundi bwasinye, kandi nayo atomora ko abantu banganya uburenganzira. No abakenyezi nobishira mu migwi y'ibiri canke itatu. Hariho abakenyezi babireka kuko bariyakiriye, hariho abakenyezi bariyakiriye, yavutse abisanga uko, mama wiwe yabibayemo uko, nyinakuru yabibayemo uko, bariyakiriye nuko bitegereza kugenda. Hariho abakenyezi baba ari ukuri, hariho n'abandi bakenyezi ari ukutamenya. Hariho umukenyezi abaye azi ko umukobwa ntatorana, nuko nyine bibayemo uko, ni nawe ahava agenda naho bimugora, urugo rwamugoye canke yashaka kuronka ubwo burenganzira bwo gutorana, nawe ahava agenda akavuga ati nshaka igiseke. Benshi ukutamenya kuratuma atakaza uburenganzira yari afise, agasaba igiseke aho gusaba ko yogabura akanganya nabo bavukana. Harimwo abo kutamenya, harimwo abo babiretse uko bimeze uko nyene, babisanzwe gutyo. Harimo n'abandi baremeye bavuga ati politiki imeze gutyo, baratubwiye ko umukenyezi ibyo gutora ntidusubire kubivuga, nawe nyine agaca abireka gutyo. Abakenyezi urumva bakeneye novuga kubasansibirize, mugabo bakabasansibiriza ariko niyo politike ihari ibyemere, kuko hariho igihe abakenyezi bahimirizwa kugira ngo baharanire uburenganzira bwabo, byari bitwaye kuko iyo politike ntiyabibuza. Rero kubera ari muri sosiyete, nta kibujijwe ko aharanira uburenganzira bwiwe. Harakeneye ko umukenyezi amenya uburenganzira bwiwe, ko afise uburenganzira ku matungo y'umuryango co kimwe na musaza we bavukana. Ico kirakenewe ko abakenyezi babimenya. Ashatse kubiheba, kuko hari n'umukenyezi avuga ati: "Ndafise ubwo burenganzira, mugabo ndabuhereye kare." Ubwo n'uburenganzira bwiwe. Rero hariho bisaba ko mwitanga cane ubwo burenganzira bwawe ni kububamwo. Hariho rero abakenyezi benshi ni byo gusaba uburenganzira bwabo, n'abazi ko babivuga ko mugabo birakenewe ko abimenya ko gusaba kuronka uburenganzira ku matungo y'umuryango ko azobibamwo bafata ingingo. Rero urumva birakenewe ko iyo umukenyezi birakenewe ko amenya uburenganzira afise, ko afise uburenganzira bumwe n'uwo bavukana, hakaba n'uko bo bakurikiza ingingo, kuko nubwo bavuga ngo ni nta discrimination iriho, urumva politiki imaze kuvyugara kuvuga ko umukenyezi w'umurundikazi yarakomeye. Bosque yatugiriye ikiganiro ciza ku vyerekeye kunyagwa kw'amatongo bikozwe na leta canke abaserukira leta mu ntara. Itongo mu bisanzwe ni nico novuga ikintu gikomeye mu Burundi, ikintu tuvuga umuryango, haba arivyo bakenera mu gufungura, haba ivyo bakeneye ibirenze ku mwimbu bakoresha mu rugo, barabishobora bakaronka amafaranga kugira bashobore kwikenura mu bintu bitandukanye, amashuri y'abana canke kwikenura mu buryo butandukanye. Urumva rero iyo hageze ko leta iza ikanyaga itongo ryawe, ari ryari rigutunze, ziba ari ingorane zikomeye ku muryango. Ziba ari ingorane zikomeye ku muryango, na cane cane ko batubwiye yuko hariho amatungo anyagwa imyaka n'imyaka abantu bataronse inshumbusho, ibintu bibabaje. Ikindi naco twabonye nuko aya matongo naho leta yanyaga abantu, ntituramenya igituma babikora. Umuntu ashobora kwibaza ati: "Mbega aya matongo bagiye kuyaha abarundi b'abakene batagira aho barima? Mbega aya matongo bazoyaha abagwizatunga b'aborozi canke abarimyi, bamwe bita aba fermiers?" Ubu ntituramenya kiri inyuma cinyegeje inyuma y'ivyo vyo kunyaga amatongo. Nibaza ko vyoba vyiza batanze umuco abo babikora, ndavuga abanyaga amatongo, bagatanga umuco kugira abarundi tumenye iyo turiko turaja, iyo tuva n'iyo turiko turagenda. Yavuze ati amatongo tugomba guha abantu bantahonikora batagize, tukamenya ivyo ari vyo, canke bavuga ati tuzoyakoresha ibi n'ibi n'ibi, tukamenya ivyo ari vyo. Aho niho mbona amakenga ahagaze cane. Twosaba ko ababikora botanga umuco. Navuze yuko mu Burundi abarundi barenga, tuvuge, naho bafise ibitigiri bivuye muri statistique, muri birya baharura, nibaza ko barenga 50% bafise ikibazo c'itongo. Muri ico gihe leta nibaza ko ifise mu vyo itegerezwa gukora gufasha abantu bafise izo ngorane. Ubwo rero ni ibintu vyoca, ibintu vyokwigwa n'abahinga, bakavyiga neza, bakaraba ikwiriye kugira ari umuntu babwira ati: "Itongo ryawe tugira turikoreshe iki", akumva ko ari igikorwa ciza c'igihugu c'abarundi bose. Urumva bobiha abahinga, munyuma bamaze kubiha abahinga icegeranyo, ico cegeranyo rero kigakurikirana ngira ngo no gushiraho itegeko ry'ukugene ico gikorwa co gusangiza abantu amatongo kikagenda neza. Vyoca mu cigwa gikozwe n'abahinga, hanyuma bikaja mu nama nshingamateka, hakaba itegeko bijanye, kugeza ata kibazo vyotera. Bishasha twabonye si vyinshi. Kimwe gusa, twari dusanzwe tuzi yuko mu Burundi kuri iki kijanye no gutorana, na cane cane bigeme canke abapfasoni, umengo gifatwa nk'ikintu gisanzwe. Ariko bishasha turiko turabona canke twabonye muri kino cigwa ni uko abategetsi bacamira kure, abategetsi batandukanye bakerekana yuko ataco bimaze, bakanavuga yuko vyohava biteranya Abarundi hamwe itegeko ryo gutorana ryubaho. Nk'uko mugenzanje bivuze, abenshi twumvise itegeko ryo gutorana twumva ngo gutorana ku bakobwa, muga no ku bahungu ntarihari. Niyo mpamvu vyoteranya Abarundi. Mugabo n'uwo muba mugerageje kuyaga akabazo uti: "Vyobateranya gute?" Ntarenga ngaho, agarukiriza ngaho kubivuga. Ni ukuvuga yuko abategetsi berekana yuko ataco bimaze, mugabo bakirengagiza yuko baba bariko barasiga inyuma umugwi munini w'abanyagihugu, baba bariko barabakumira, la discrimination, baba bariko baragaragaza yuko Uburundi butarota bushira mu ngiro ikintu kijanye n'uko abantu bongana, donc l'égalité. Ikindi naco tubona gishasha, twabonye gishasha kuri ibi vyo kwihagira amatongo canke gukura abanyagihugu mu matongo yabo, ntibaheze ngo babahe imizibukiro, ni uko twari tumenyereye ko ari umuntu umwe gatwe kiwe, usanga nimba ari musitanteri canke buramatari canke uwundi mutegetsi afashe iyo ngingo. Vyaraba navyo nyene vyari biryoshe, ariko ubu urabona yuko hariho un phénomène yuko bakura mu matongo umugwi munini w'abantu, ibihumbi, 2000, 3000, hegitari 100, 150, 300, 900. Ni ukuvuga yuko bigaragara ko ari ikintu kiriko gifata umuvuduko wundi tutari tumenyereye, aho hanyagwa abantu benshi ikivunga mu mwanya umwe. Ikindi ni uko twavuze intara ziza imbere, amatongo menshi biriko biraba ko ivyo vyo kwangaza canke kwimura ku nguvu abanyagihugu mu matongo yabo hadakurikijwe amategeko, n'amatongo cane cane amera. Twavuze za Rumonge, twavuze za Cibitoke, twavuze za Bubanza, twavuze za Bujumbura. Benshi bakunze kuvuga Bujumbura rural. Ni ukuvuga n'amatongo amera. Kenshi rero bahakura abanyagihugu bato bato, bakaca bahishikiriza canke bakahashikiriza abategetsi bari mu butegetsi. Ivyo nivyo bikuru bikuru twabonyemwo, kandi bigaragara ko umengo biriko bifata umuvuduko uri hejuru niko vyari bisanzwe biri. Icokorwa? Icokorwa ca mbere, iruhande y'ivyavuzwe na bagenzanje ca réforme agraire canke iki, ikintu ca mbere coba nuko hohagarikwa iryo nyagwa ririko rikorerwa abanyagihugu. Umukuru w'igihugu arahari, leta irahari, ababikora barabazi canke ni nabo babajejwe. Ni vyiza rero yuko icihutirwa ivyo bintu vyohagarara. Ikindi ni uko abantu banyazwe muri ubwo buryo bariko bitunga inzego zitandukanye, haba ubutungane, haba n'izindi nzego nka nk'umuhuza, ni vyiza ko abantu batunganirizwa bagasubizwa mu twabo ivyo bintu banyazwe hatisunzwe amategeko, hanyuma ababikoze nabo bakabihanirwa, kuko amategeko aratomoye aho uwuriko akora kw'izina rya leta agakora ibintu bihombesha leta canke biteza uruga leta, nawe leta ikagaruka ikamwishuza, ikamusaba yuko yishura ayo makosa yakoze. Rero muri make, ivyo bihagarare, kunyaga amatongo, hanyuma abanyazwe basubizwe agateka kabo, hanyuma ababikoze babihanirwe. Ibindi vyose vyozanwa nyuma, ivyo bitamye.